Shalom dan selamat pagi. Selamat kita beribadah pada pagi yang indah ini untuk tema pada firman Tuhan yang akan dikongsikan pada pagi ini adalah mendengar suara Tuhan dalam hidupmu kini. Ya, jadi saudara, sebelum kita mulakan kita mendengar firman Tuhan ini, mari kita tunduk kepala untuk kita berdoa bersama. Bapa kami ada di dalam syurga, kami sangat bersyukur, terima kasih padamu kerana Engkau lah Tuhan yang kami sembah, Tuhan yang sentiasa menjaga kami di dalam segala urusan ya Tuhan, kerana Engkau lah Tuhan yang hidup bagi kami. Tuhan, kiranya Engkau memberkati kami dengan firman-Mu, firman kebenaran-Mu yang adalah pelita bagi setiap langkah kami, perjalanan hidup kami, supaya sentiasa kami dipimpin di dalam lingkungan kehendak Tuhan. Pada siapa yang mendengar cara online untuk ibadah dan mendengar firman Tuhan pada hari ini, kiranya diberkati semua. Di dalam nama-Mu, ya Tuhan Yesus Kristus, hamba berdoa ucap syukur ini. Amin. Ya saudara, hari ini iaitu tema kita yang bertajuk mendengar suara Tuhan dalam hidupmu kini. Banyak perkara yang terjadi pada kita pada hari ini. Kiranya apa yang penting harus kita dengar adalah suara Tuhan. Apakah Tuhan sedang berbicara pada kita? Apakah Tuhan ingin kita mendengar daripada isi hatinya? Jadi seperti yang ada tertulis di dalam firman Tuhan, iaitu satu bani atau satu suku, satu bani yang sentiasa tahu atau mempunyai pengertian pada saat-saatnya, masa-masa yang hidupnya pada masa itu tentang apakah kehendak Tuhan dan apakah arahan yang harus dilakukan. Satu kebenaran firman Tuhan kita dapat lihat saudara di dalamnya. Kita pergi sama-sama di dalam 1 Tawarikh pasal 12 ayat yang saudara, ayat yang ke-32. Itulah yang kita sentiasa kita lihat. Ya, firman Tuhan ini berkata dalam ayat 32, dari Bani Isakar, orang-orang yang mempunyai pengertian tentang saat-saat yang baik sehingga mereka mengetahui apa yang harus diperbuat orang Israel. 200 orang kepala dengan segala saudara sesukunya yang dibawa perintah mereka. Inilah satu suku Bani Isakar yang dikata tahu tentang saat-saat yang baik, ya, sehingga mereka mengetahui apa yang harus diperbuat. Jadi hari ini saudara, kita juga harus tahu, kita tahu bahawa sentiasa daripada permulaan sampai ke hari ini, ya, pada masa dahulu kita lihatnya bahawa Tuhan juga berbicara yang kepada umatnya dan umatnya mendengarkan dia. Kalau contohnya sepertinya Adam dan Hawa, Tuhan datang sendiri di Taman Eden, Tuhan berbicara ya pada mereka, bercakap-cakap dengan mereka. Begitu indah sekali mereka dapat bercakap-cakap dengan Tuhan, kerana sebelum mereka jatuh di dalam dosa, manusia itu ya diselumuni dengan kemuliaan Tuhan, dan Tuhan sendiri terus datang ya bercakap-cakap dengan mereka, dan itulah kelebihan yang sangat indah. Dan Tuhan pastinya pada hari ini juga apabila Tuhan sudah menebus kita, orang yang percaya kepada Tuhan dalam penebusannya anaknya Yesus Kristus, pastinya juga Tuhan ingin berbicara dengan kita, dan pastinya Tuhan mahukan kita mendengar suaranya. Jadi terus kita dapat lihat begitu juga Nabi Nuh, ya, apabila Tuhan berbicara untuk membina bahtera untuk menyelamatkan manusia pada ketika itu daripada air bah, hanya 8 orang saja yang berada di dalam bahtera itu. Itulah yang mereka telah mendengar suara Tuhan. Apa yang harus dilakukan oleh Nabi Nuh sudah dilakukan yang terbaik, karena apabila semuanya arahan-arahan untuk membina bahtera itu didengarnya dengan teliti,
dengan segala ukurannya. Semua itu adalah sangat penting dalam hidup kita pada hari ini. Begitu juga pada masa kecilnya di dalam perjanjian lama, kita tahu tentang Samuel. Samuel yang masa kecil dan juga bapaknya yang bernama Eli, yang dia mendengar suara Tuhan. Dan Samuel dan Eli berkata kepada anaknya Samuel, apabila kali ini engkau mendengarkan suara Tuhan itu, engkau berkata kepada Tuhan, Tuhan berbicaralah pada hambamu, hambamu mendengar. Jadi disitulah antara yang kita lihat di dalam perjanjian lama sehingga hari ini sangat penting. Begitu terusnya pada Abraham, apalagi pada Musa. Ya, apabila Tuhan bicara pada Musa, kita lihat ya di satu firman di dalam Kisah Para Rasul 7 yang sudah diberitahu semula tentang bagaimana Tuhan berbicara kepada Musa, dan Musa ini berkata di dalam Kisah Para Rasul. Kita pergi kepada Kisah Para Rasul ya di dalam Perjanjian Baru pasal yang ke-7. Kita mula daripada ayat 30, saudara. Ayat 30 berkata demikian. Inilah semasanya Musa, ya, apabila Tuhan memakai dia untuk membawa umat Israel keluar daripada tanah Mesir. Dan inilah yang didengarkan oleh Musa, dan Musa melakukan segala kehendak Tuhan itu. Ayat 30, dan sesudah 40 tahun tampaklah kepadanya seorang malaikat di padang gurun Gunung Sinai di dalam nyala api yang keluar dari semak duri. Musa heran tentang penglihatan itu, dan ketika ia pergi ke situ untuk melihatnya dari dekat, datanglah suara Tuhan kepadanya. Akulah Allah nenek moyangmu, Allah Abraham, Ishak dan Yakub. Maka gementaranlah Musa dan dia tidak berani lagi melihatnya. Lalu firman Allah kepadanya, tanggalkanlah kasutmu dari kakimu, sebab tempat di mana engkau berdiri itu adalah tanah yang kudus. Terus saudara ayat 34, aku telah memperhatikan dengan sungguh kesengsaraan umatku di tanah Mesir, dan aku telah mendengar keluh kesah mereka, dan aku telah turun untuk melepaskan mereka. Karena itu marilah engkau akan kuutus ke tanah Mesir. Ini sangat penting ya saudara, satu arahan, satu suara yang didengar oleh Musa. Yang penting di sini adalah Tuhan berkata, engkau akan kuutus ke tanah Mesir. Ayat 36. Ayat 35, Musa ini yang telah mereka tolak dengan mengatakan, siapakah yang mengangkat engkau menjadi pemimpin dan hakim? Musa ini juga telah diutus oleh Allah sebagai pemimpin dan penyelamat oleh malaikat yang telah menampakkan diri kepadanya di semak duri itu. Dialah yang membawa mereka keluar dengan mengadakan mujizat-mujizat dan tanda-tanda di tanah Mesir, di Laut Merah dan di padang gurun. 40 tahun lamanya. Musa ini pula lah yang berkata kepada orang Israel, seorang nabi seperti aku akan dibangkitkan Allah bagimu dari antara saudara-saudaramu. Musa inilah yang menjadi pengantara dalam sidang jemaah di padang gurun di antara malaikat yang berfirman kepadanya di Gunung Sinai dan nenek moyang kita, dan dialah yang menerima firman-firman yang hidup untuk menyampaikannya kepada kamu. Itulah satu perkara yang sangat penting. Musa mendengar suara Tuhan, dan apakah yang harus dilakukan, diperintahkan oleh Tuhan kepadanya. Jadi itulah saudara, kalau kita lihat di dalam perjanjian lama, inilah perkara yang berlaku hinggalah kita tahu sampai Petrus, Rasul Petrus yang sudah mendengar suara Tuhan itu melakukan kehendaknya, dan kita pergi di satu yang perjanjian baru di mana Saulus dan kemudiannya dipanggil sebagai Paulus, ya, nak menjadi Rasul Paulus, ya. Kita lihat di dalam Kisah Para Rasul bab 9, terus ya kita melihat hal-hal yang sangat penting di dalam mendengar suara Tuhan ini. Ya, Kisah Para Rasul 9 ayat 1 hingga 6. Kita lihat juga ya saudara, sementara itu ayat pertama. Sementara itu berkobar-kobar hati Saulus
untuk mengancam dan membunuh murid-murid Tuhan. Ia menghadap imam besar dan meminta surat kuasa daripadanya untuk dibawa kepada majlis-majlis Yahudi di Damsyik, supaya jika ia menemukan laki-laki atau perempuan yang mengikuti jalan Tuhan, ia menangkap mereka dan membawa mereka ke Yerusalem. Dalam perjalanannya ke Damsyik, ketika ia sudah dekat kota itu, tiba-tiba cahaya memancar dari langit mengelilingi dia. Ia rebah ke tanah dan kedengarlah olehnya suatu suara yang berkata kepadanya, "Saulus, Saulus, mengapakah engkau menganiaya aku?" Inilah penting saudara, ayat 4 ya. Kedengarlah olehnya suatu suara, ya. Jadi pasti masa itu selalu mendengar dengan jelas suara Tuhan ini. Ayat 5, jawab Saulus, "Siapakah engkau, Tuhan?" Katanya, "Akulah Yesus yang kau aniaya itu. Tetapi bangunlah dan pergilah ke dalam kota. Di sana akan dikatakan kepadamu apa yang harus kau perbuat." Ya, suara Tuhan ini mengingatkan Paulus supaya dia bangun, dan dia sudah tahu itu datangnya suara Tuhan. Pergi ke dalam kota, yang kota Damsyik yang dimasukkan, yang dia berkobar untuk pergi itu, untuk menangkap murid-murid ataupun anak-anak Tuhan yang mengikuti jalan Tuhan. Ya, akan kau pergi ke dalam kota, di sana akan dikatakan kepadamu apa yang harus kau perbuat. Jadi Tuhan sentiasa berkata peringkat demi peringkat di sini, dan haruslah penting bagi Saulus dalam hal ini untuk mendengar suara Tuhan itu. Jadi saudara, inilah sedikit sebanyak kita lihat daripada perjanjian lama hingga ke perjanjian baru. Tuhan sentiasa mendengarkan suaranya untuk kita. Untuk kita saudara, dipimpin oleh Tuhan dalam segala hal, untuk kehidupan kita seharian, untuk melakukan segala kehendak-Nya, supaya kita sentiasa berada di dalam lingkungan kehendak Tuhan itu. Ya saudara, jadi saudara, setelah kita mendengar firman Tuhan ini di dalam perjanjian lama hingga seterusnya perjanjian baru, untuk kita saudara, untuk kita pada hari ini, apakah yang harus kita mendengar suara Tuhan dalam hidup kita kini? Ya, kita tahu baru-baru ini terjadinya satunya penularan penyakit COVID-19. Kita juga dikatakan kena lockdown atau dikurung di rumah. Ya, di sinilah saudara, apakah kesempatan ini saudara telah ambil untuk mendengar suara Tuhan? Ya, suara Tuhan yang kita mendengar saudara, yang sangat senang saudara, kalau masa dahulu di dalam perjanjian lama, Tuhan sebelumnya manusia Adam dan Hawa jatuh, Tuhan sendiri datang, ya, muka ke muka untuk dia dapat berbicara. Tapi di dalam perjanjian atau hidup kita pada hari ini adalah lain saudara. Tapi kita pasti juga dapat mendengar suara Tuhan, terutamanya di dalam kita boleh berdoa. Berdoa itu saudara sebenarnya bercakap pada Tuhan, dan Tuhan bercakap pada kita balik sebenarnya. Ya, itulah dengar suara Tuhan, iaitu melalui doa. Kita lihat satu firman Tuhan di dalam kita menapi perintah berkurung, contohnya di dalam lockdown, ataupun kita harus berada di dalam satu tempat dan kita tidak perlu bergerak. Di situlah sebenarnya satu kesempatan untuk kita dapat dengar suara Tuhan. Kita lihat saudara di dalam firman Tuhan, kebenarannya di dalam Matius 6, ya, Matius 6 ayat 6. Inilah dikatakan Tuhan minta kita masuk di dalam kamar, ya, untuk kita sebenarnya masuk. Ya, disebut tadi adalah kita harus berdoa. Jadi doa itu sebenarnya bercakap dengan Tuhan, dan Tuhan juga ingin bercakap dengan kita melalui doa kita itu. Dan di sini yang kita disuruhnya di dalam semasa kita berada di dalam perintah berkurung, di dalam Matius 6 ayat 6 berkata, "Tetapi jika engkau berdoa, masuklah ke dalam kamarmu, tutuplah pintu, dan berdoalah kepada Bapa-Mu yang ada di tempat tersembunyi.
maka Bapakmu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Jadi Tuhan mau kita berada di dalam kamar, tutup kamar supaya kita seorang diri, supaya tidak ada gangguan daripada suara-suara lain. Disitulah apabila kamu iaitu mempunyai satu masa yang intim, satu masa yang begitu private, ya, yang persendirian atau sendiri-sendiri saja bersama dengan Tuhan. Tuhan juga sangat-sangat pribadi. Tuhan ingin berbicara cara pribadi pada setiap pribadi. Jadi di sini saudara dapat lihat, ya, dikatakan masuklah ke dalam kamarmu, tutuplah pintu dan berdoalah. Tuhan tidak mahu kita buka pintu supaya orang siapa boleh masuk, tapi bersendirian. Ya, tutuplah pintu dan berdoalah kepada Bapakmu yang ada di tempat tersembunyi. Ya, tempat yang indah, tempat yang sembunyi yang ramai orang cari itu adalah syurga. Bapa berada di syurga itu, maka Bapakmu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Yang engkau yang sudah tersembunyi yang di dalam kamar itu, sebenarnya engkau senang dengan bersedianya untuk mendengar suara Tuhan itu. Dan di sini dikatakan Bapakmu yang melihat yang tersembunyi akan membalasnya kepadamu. Maksudnya Tuhan akan berbicara padamu. Tuhan akan dengan khususnya, ya, apa yang kau berdoa minta pada Tuhan itu, engkau sedang bercakap Tuhan dan Tuhan juga ingin bercakap padamu. Oleh itu haruslah kamu dapat mendengar suara Tuhan. Ya, di dalam bentuk yang lain, saudara, kita tahu bahawa Tuhan berbicara atau kita dapat mendengar suara Tuhan ini melalui pertamanya melalui khotbah dari hamba Tuhan. Seperti pada hari ini, engkau dengar khotbah ini dan engkau sebenarnya mendengar suara Tuhan. Apakah isi hati Tuhan mau kau lakukan? Pimpinan demi pimpinan setiap minggu atau setiap kali bila dikhotbahkan tentang kebenaran firman-Nya, itu yang Tuhan mau mendengarkan suaranya kepadamu. Yang kedua, mungkin melalui pembacaan firman Tuhan cara sendiri, sepertinya yang kita buat di dalam setiap kali di waktu pagi, itu dipanggil juga sebagai saat teduh. Apabila kau membaca firman Tuhan itu sebenarnya kau mendengar suara Tuhan, ya, melalui pembacaan firman Tuhan. Yang ketiga, saudara, ada juga yang orang-orang tertentu, yang orang percaya ini, ya, mendengar terang-terang dengar suara Tuhan dengan suara yang kecil, ya, atau dipanggil still small voice, yang orang itu atau saudara mendengarnya terus daripada Tuhan, untuk Tuhan berkata satu pada saudara. Itu juga terjadi di dalam kehidupan orang percaya. Jadi persoalannya, saudara, pada hari ini, apakah kau mendengar suara Tuhan pada hari ini? Adakah saudara pernah ataupun sudah mendengar di antaranya yang pertama khotbah dari hamba Tuhan, yang keduanya pembacaan firman Tuhan cara sendiri, di mana saudara membaca kebenaran firman Tuhan itu, dan disitulah firman Tuhan itu berbicara dan kau mendengar. Itu yang dikatakan Tuhan. Karena ingat, saudara, setiap firman Tuhan ini adalah keluar daripada mulut Tuhan sendiri, iaitu firman ini adalah Tuhan yang berbicara secara terus melalui penulisan yang sudah dibukukan di dalam kitab, itu 66 buku jadi satu kitab suci itu juga adalah caranya. Yang kedua, yang ketiga, terang-terang dengar suara Tuhan yang suara kecil itu. Jadi adakah kau mendengar suara Tuhan pada hari ini? Persoalannya, mendengar suara Tuhan itu adalah mendengar kebenaran, ya, saudara, ya, kerana kebenaran itu adalah suara Tuhan. Ya, di sebaliknya, saudara, mendengar suara iblis adalah kepalsuan. Ya, kerana kepalsuan sudah nampak, ya, kerana kepalsuan adalah nampak sama atau serupa tetapi bukan asli atau benar. Nah, itulah penting di sini sentiasanya kita mempunyai pergumulan, ya, jadi pergumulan untuk mendengar yang mana satu, adakah ini suara Tuhan atau suara iblis, kerana serupa, ya. Kepalsuan, ya, selalunya kepalsuan itu adalah sama atau serupa, tetapi ia tidak asli ataupun tidak benar. Di sinilah, ya, bagaimana persoalannya. Orang tanya, bagaimana dapat mendengar yang benar? Kita lihat, saudara, yang benar yang diajar di sini terlepatnya di dalam Yohanes, ya, Yohanes 10
Yohanes 10 ayat 27. Kita pergi di dalam Yohanes. Apa kata firman Tuhan ini? Ya, di dalam Yohanes 10 ayat yang ke-27. Nah, Tuhan berbicara melalui firman-Nya, ya. Dikatakan di sini ayat 27. Domba-dombaku mendengarkan suaraku, dan aku mengenal mereka, dan mereka mengikut aku. Itulah firman kebenaran. Satu ayat yang sangat penting, yang sangat mustahak, yang harus kita ingat. Dikatakan domba-dombaku mendengarkan suaraku, dan aku mengenal mereka, dan mereka mengikut aku. Jadi, orang yang mengikut Tuhan itu mendengar suara Tuhan. Orang yang sudah mendengar suara Tuhan itu mengikut Dia. Jadi, saudara, bagaimana? Adakah saudara hari ini mengikut Tuhan? Kalau saudara tidak mengikut Tuhan, perintah-perintahnya, sebenarnya saudara tidak mendengar suara Tuhan. Di sebaliknya, apabila saudara mendengar suara Tuhan dan mengikut Dia, itulah betul-betul saudara telah mendengar suara Tuhan. Tapi di sini ramai mengatakan mendengar suara Tuhan, tapi tidak mengikut Tuhan. Itu sebenarnya dia tidak mendengar suara Tuhan. Ya, sangat penting untuk kita mendengar suara Tuhan ini, karena Tuhan berkata bagi mereka yang sudah mendengar suara Tuhan dan mengikutnya, maka di dalam ayat yang 28, dan aku memberikan hidup yang kekal kepada mereka, dan mereka pasti tidak akan binasa sampai selama-lamanya, dan seorang pun tidak akan merebut mereka dari tanganku. Sangat istimewa, saudara. Janji Tuhan bagi mereka yang sudah mendengar suara Tuhan dan mengikut Dia, dijanjikan Dia diberikan hidup yang kekal dan pasti tidak akan binasa. Ya, tidak akan binasa sampai selama-lamanya. Selama-lamanya. Saudara, di dunia ini dan juga di akhirat. Ya, di dalam surga. Tidak akan binasa. Di dunia ini, tubuh ini mungkin boleh dibinasakan, tapi roh dan jiwanya tidak dapat dibinasakan. Ya, di sinilah dikatakan selama-lamanya. Sangat penting, saudara. Ya, tidak akan binasa dan tidak seorang pun akan merebut mereka dari tanganku. Itu menunjukkan Tuhan yang tangan adalah tangan yang perkasa. Iblis sentiasa merebut, tapi di sini dijanjikan tidak dapat merebut daripada tangan Tuhan. Itulah Tuhan yang besar, Tuhan yang maha kuasa, Tuhan yang maha penyayang. Tuhan tetap menjaga segala domba-domba yang mendengar suaranya. Jadi saudara, kita teruskan di ayat yang 29, katanya, Bapakku yang memberikan mereka kepadaku lebih besar daripada siapapun, dan seorang pun tidak dapat merebut mereka dari tangan Bapa. Benar, Bapa itu sebenarnya adalah Tuhan yang bersemayam di surga. Tuhan yang benar. Yesus berkata, Bapa di dalam aku di dalam Bapa. Apabila Yesus berkata, kata firman ini adalah datang daripada Bapa yang ada di surga. Sebenarnya adalah Tuhan sendiri. Jadi saudara, itulah jaminan yang sangat besar. Dikatakan, ya, Bapakku yang memberikan mereka kepadaku lebih besar daripada siapapun. Siapapun manusia, siapapun roh, ya, yang ada di dunia maupun di udara, ataupun dia ada di mana, di neraka sekalipun, tidak ada lebih besar daripada Bapa yang ada di surga. Jadi di sini katanya, Bapakku yang memberikan mereka kepadaku, memberikan kepada Yesus, lebih besar daripada siapapun, dan seorang pun tidak dapat merebut mereka dari tangan Bapa. Ya, kalau saudara mendengar suara Tuhan pada hari ini, dan saudara berada di dalam
perlindungan Tuhan itu tidak seorang pun, tidak ada satu ruh, tidak ada satu malaikat sekalipun yang jahat itu dapat merebut daripada tangan Bapa. Itulah jaminan. Ya, kerana ayat 30 berkatanya, aku dan Bapa adalah satu. Itulah yang pastor kata tadi. Ya, apabila Yesus berkata di dalam firman-firman yang disebutkan semasa di bumi itu, sebenarnya Bapa di dalam dia, dia di dalam Bapa. Ya, itulah saudara janji Tuhan yang sangat luar biasa. Jadi di sini dikatakan tidak akan binasa. Kita pergi lebih mendalamnya, apakah maksudnya tidak akan binasa? Ya, tidak akan binasa. Kita lihat seterusnya saudara di dalam Yohanes 10. Ya, di sini Yohanes 10 ayat yang 7 berkatakan, demikian kita pergi ke belakang, Yohanes 10 ayat yang ke-7. Terus di atas ya. Di atas ayat yang ke-7 berkatanya demikian. Maka kata Yesus sekali lagi, aku berkata kepadamu sesungguhnya, akulah pintu ke domba-domba itu. Ya, akulah pintu ke domba-domba itu. Ya. Itu juga yang kita lihat di dalam Yohanes 14 ayat 6. Akulah jalan, kebenaran, dan kehidupan. Tidak seorang pun akan pergi ke surga atau pergi kepada Bapa kalau tidak melalui Yesus. Dialah Bapa itu, dia yang buka jalan. Dialah pintu. Pintu di sini, apabila domba-domba itu masuk melalui pintu yang sudah disediakan oleh Yesus, maka dia tidak akan binasa. Dia tidak dapat direbut oleh siapapun. Ya, di sinilah saudara janji Tuhan, tidak akan binasa. Nah, kita lihat yang seterusnya ayat yang ke-8. Semua orang yang datang sebelum aku adalah pencuri dan perampok, dan domba-domba itu tidak mendengarkan mereka. Sebelum Yesus datang ke dunia, sebelum Yesus menunjukkan wajahnya sebagai manusia, dalam bentuk manusia, Yesus harus datang dalam bentuk manusia, 100% manusia, 100% manusia, 100% Tuhan. Ya, katanya, semua orang yang datang sebelum aku. Siapakah yang datang sebelumnya? Banyak nabi-nabi palsu, banyak pengajaran-pengajaran keagamaan palsu yang datang sebelum Yesus itu, ya, adalah pencuri dan perampok. Ya, pencuri datang di sini adalah si iblis. Pencuri itu datang untuk mencuri fikiranmu, untuk memisungkan. Walaupun firman Tuhan sudah dinyatakan melalui nabi-nabinya, tapi nabi-nabinya yang datang untuk memberitakan kebenaran dipalsukan, tidak didengarkan. Ya, di sini dikatakan, ya, dia datang sebelum aku adalah pencuri, perampok, dan domba-domba tidak akan mendengarkan mereka. Dan ayat 9 katanya, akulah pintu. Barang siapa masuk melalui aku, ia akan selamat, dan ia akan masuk dan keluar dan menemukan padang rumput. Ya, kalau diibaratkan domba, pastinya makanan yang sangat penting bagi domba adalah padang rumput, apalagi rumput yang hijau. Itulah padang yang diingini oleh setiap domba. Jadi saudara, kita sebagai orang percaya dipanggil sebagai domba, dan pastinya kita yang percaya ini inginkan makanan kita juga. Makanan kita hari ini yang sangat penting untuk kita dapat keselamatan hidup yang kekal itu adalah untuk roh dan jiwa kita. Itu makanan rohani. Makanan rohani pastinya kita harus cari yang benar. Kerana yang benar itu akan memimpin kita kepada, ya, menemukan padang rumput. Ya, kalau tidak, kamu tidak mencari kebenaran firman yang benar, maka kau akan sesat, kau tidak akan menemukan apa-apa. Di sinilah dikatakan seterusnya, saudara, di dalam ayat 10 diterangkan tentang pencuri itu. Ya, ayat 10 katanya, pencuri datang hanya untuk mencuri dan membunuh dan membinasa.
Benar kita lihat di sini. Di keliling kita banyak pencuri, banyak kejadian-kejadian pencurian. Jadi saudara melihat pencuri itu datang tidak ada apa yang hajatnya. Tidak ada yang baik di dalam segala perbuatan atau niatnya. Melainkan untuk mencuri. Karena itu dipanggil pencuri. Dan apalagi bila mencuri, dia membunuh. Membunuh segala jiwa kita. Segalanya roh kita yang ingin dibunuhnya. Apalagi di sana kita akan dibinasakan, ya, membunuh dan membinasakan. Tapi Yesus berkata, aku datang supaya mereka mempunyai hidup dan mempunyainya dalam segala kelimpahan. Segala kelimpahan. Kalau saudara kata setakat makan, apapun keadaan saudara, kalau saudara betul-betul ya adalah domba-domba Yesus, pastinya saudara tidak akan kebuluran. Karena kita lihat begitu istimewa saudara. Hamba Tuhan semasa di dalam perjalanan lama, kalau tidak ada makanan, ya burung gagak pun dapat bawa memberi makanan padanya. Karena semua ciptaan Tuhan ini adalah untuk kemuliaannya. Di situlah kita lihatnya. Kalau kekurangan satu makanan pun Tuhan dapat jadikan. Ya, semasanya umat Israel berada di padang gurun, ya Tuhan memberikan makanan. Ya, itu makanan yang dipanggil manna. Yang di situ dia datang daripada syurga, turun daripada syurga segalanya. Jadi apatah lagi dari segi keperluan-keperluan lain saudara, semasa hidup kita ini, semua ini adalah milik Tuhan yang Tuhan dapat memberinya. Di sinilah saudara begitu istimewanya dikatakan dalam segala kelimpahan. Apalagi sukacita. Orang ingin mencari sukacita, damai sejahtera. Yesus berkatakan tidak seperti yang dunia beri. Dia memberikan damai sejahtera, hati yang gembira, dan sentiasanya walaupun mempunyai atau beban berat. Dia berkatakan mereka yang berbeban berat, yang letih lesu, datanglah kepada dia. Dia akan berikan kelegaan. Jadi dikatakan semua yang letih lesu dan berbeban berat, datanglah pada dia. Dan dia akan memberikan kelegaan. Yang masalahnya manusia hari ini, saudara, dia berikan separuh kepada Yesus. Tapi Yesus kata semua yang berbeban berikanlah kepada dia. Tapi ramai orang yang memberi separuh, setengah atau suku. Yang lainnya dia kata, Tuhan kau ambil separuh, aku ambil separuh. Engkau pikul separuh, aku pikul separuh. Itu yang biasanya manusia tidak dapat kelepasan. Karena dia masih ingin memikul separuh. Sedangkan dia tidak mampu, tidak layak pun dapat memikulnya. Tapi dia mau memikulnya. Tapi bagi Yesus, kalau kita serahkan segalanya, semuanya, maka Yesus mengangkat. Itulah sebabnya kita dapat kelegaan. Itulah janji Tuhan ya, saudara. Jadi saudara yang punya beban, jangan angkat separuh. Serahkan sepenuhnya pada Yesus dengan percaya, dengan iman bahwa Yesus yang akan melakukannya. Dan itulah engkau tidak mengikat tangan Tuhan lagi. Engkau menyerahkan sepenuhnya pada Tuhan. Dan Tuhan saja yang lakukan. Jadi di sini saudara, dua perkara yang penting di dalam Yohanes 10 ayat 7 sampai 10 ini, kita lihat pencuri dan juga perampok. Semua domba-domba tidak dengar mereka. Tentang COVID-19 di negara kita sendiri, saudara, ada satu yang penting yang kita harus pelajari, kehidupan sebelum kita. Ya, kebiasaan biasa, kebiasaan normal, ya, atau normal. Dan kehidupan semasa COVID-19 dikatakan luar biasa, normal. Banyak perkara yang kita tak biasa lakukan, kita kena lakukan. Kehidupan kita pun menjadi tidak biasa, luar biasa lah, daripada segala aturan-aturannya. Dan seterusnya, selepasnya COVID-19 ini adalah normal baru. Kita sudah kebiasaan semasa perintah berkurung contohnya, tapi kita sudah mulakan satu kehidupan yang normal, yang baru. Ya, jadi apakah pengajaran yang hidup baru ini, saudara? Ya, hidup baru ini pengajarannya apa yang kita harus belajar? Ada banyak ya yang kita harus belajar, tetapi satu yang saya pilih di sini, ya, satu di sini yaitu kesedaran. Apakah kesedaran yang kita dapat alami atau kita dapat peroleh daripada segala yang terjadi ini? Kita lihat dari segi kesedaran dikata di sini, setiap manusia
tidak dapat buat apa-apa, ya, semasa COVID itu. Sekiranya ajalnya telah sampai, ya, apabila dijangkiti COVID-19, tiada vaksin yang kita tahu dari manusia hingga kini. Hingga kini tidak ada vaksinnya. Sedangkan kita tahu banyak negara-negara lagi yang beratusan ribu yang dijangkiti penyakit ini, tidak kurang juga yang meninggal. Jadi inilah satu kesedaran yang kita lihat, ya, di dalam kita tidak mendengar suara Tuhan, sedangkan di dalam kesengsaraan, di dalam menularnya penyakit COVID ini, ya, sebelum, semasa dan selepas ini, apakah yang kita harus belajar? Inilah yang pertama, pengajaran yang kita harus belajar di dalam hidup yang baru selepasnya COVID ini. Seperti di negara kita bersyukur kepada Tuhan karena sudah begitu kurang sekali yang dijangkiti, ya, dan kematian pun kita lihat yang tidak ada lagi. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana doktor-doktor yang di dalam tim itu yang sudah bekerja bertukus rumus, yang Tuhan pimpin mereka di dalam segala ilmu perubatan yang mereka belajar, yang sudah dapat menjaga dengan baik sehingga ramai yang telah sembuh, yang sudah dijangkiti telah sembuh. Jadi inilah satu kesedaran yang sangat penting bagi kita bahawa semasanya COVID ini yang berlaku, setiap manusia tidak dapat buat apa-apa dari segi mencari vaksinnya, dan sehingga kini juga masih belum ditemui vaksinnya. Yang keduanya, saudara, adalah penyerahan, ya, kepada Tuhan yang dianuti. Setiap orang yang percaya pada Tuhan yang dia anuti, kepada Tuhan itu, orang yang meninggal itu bersendirian dan sanak saudara dan keluarga mereka terpinggir. Itu yang kita dapat lihat. Sesuatu yang terjadi apabila mereka menemui ajal di dalam penyakit COVID-19 ini, bahawa mereka ini sendirian kerana ditakuti untuk dijangkiti, maka mereka saudara-saudara atau sanak saudara mereka yang terdekat, keluarga sekalipun, tidak dapat mendekati mereka, apalagi dihadkan dengan berapa orang saja untuk menemani semasa di perkuburan. Jadi ini semua adalah kita lihat bahawa penyerahan, ya, di dalam satu penyerahan kita serah kepada Tuhan kita. Maksudnya penyerahan ini adalah di manakah harus kita pergi, ditujukan ke mana kita akan pergi selepas kita meninggal di alam kubur itu, di alam dunia orang mati, di manakah kita pergi di situ, ya. Yang orang yang terselamat itu pastinya kita lihat di dalam penyerahan kepada Tuhan yang dianuti, ya. Orang yang terselamat itu mempunyai satu pengalaman yang sangat menyerikan kerana terlepas dari maut. Jadi mereka yang terlepas dari maut, ya, pastinya saudara mengimbas kembali tentang peristiwa-peristiwa yang berkenaan mangsa COVID-19 ini, ya. Marilah kita ambil satu iktibar untuk mendengar suara Tuhan pada hari ini, ya. Yang kita yang tidak alami sekalipun, kita dapat lihat betapa dahsyatnya penyakit ini menular hingga manusia begitu panik. Itu sebabnya dikatakan pandemik, ya. Manusia begitu panik kerana apabila terkena saja penuh ataupun kemungkinan besar mereka akan meninggal kerana tidak dapat ditolong dengan apapun cara perubatan dari segi vaksinnya. Jadi di sinilah satu trauma juga, saudara, bagi mereka yang sudah dijangkiti, mereka sudah sembuh, terselamat daripada maut itu, ya. Apabila ini semua yang terjadi, harus juga diimbas kembali. Dan yang sangat penting bagi pastor pada hari ini untuk mengatakan, untuk mendengar suara Tuhan pada hari ini, ya. COVID-19 masih melanda banyak negara-negara hingga sekarang, tetapi manusia masih tidak dapat mendengar suara Tuhan. Apakah yang Tuhan ingin berbicara pada mereka? Tuhan sudah berbicara. Adakah masih mereka tidak ataupun mereka belum dapat mendengar suara Tuhan itu? Apa yang Tuhan kehendaki? Ya, mereka yang mau mendengar suara Tuhan, pastinya dikatakan di dalam Yohanes 10, ya,
ayat 27 tadi, kita pergi ayat 27 saudara. Tuhan berkata di sini ayat 27, bagi mereka yang ingin atau yang mau mendengar suara Tuhan. Domba-dombaku mendengar suaraku dan aku mengenal mereka dan mereka mengikut aku. Tuhan mengenal setiap yang mendengarkan suaranya. Dan Tuhan berkata mereka mengikut dia. Ya, itulah kita lihat di dalam ayat 28 juga, kerana sangat penting bagi mereka yang mendengar suara Tuhan ini, dan aku memberikan hidup yang kekal kepada mereka dan mereka pasti tidak akan binasa sampai selama-lamanya dan seorang pun tidak akan merebut mereka dari tanganku. Jadi saranan pastor pada hari ini, marilah kita mendengar suara Tuhan. Jadi bagi siapa yang belum lagi berada di dalam orang percaya pada Tuhan Yesus Kristus, marilah mendengarkan suara Tuhan ini, supaya janji Tuhan ini ya dan amin. Ya, karena katanya domba-dombaku mendengarkan suaraku dan aku mengenal mereka dan mereka mengikut aku. Jadi saudara, di dalam Yohanes 5 ya ayat 24, mendengar perkataan Tuhan dan percaya. Di dalam Yohanes, kita pergi di dalam Yohanes 5, kita pergi mundur ke belakang di dalam Yohanes 5 ayat 24. Kita lihat saudara sama-sama firman Tuhan ini. Itu sebab saranan demi saranan pasal beritahu, dengarlah suara Tuhan pada hari ini. Di dalam ayat 24 ya, dikatakan, aku berkata kepadamu sesungguhnya barang siapa mendengar perkataanku dan percaya kepada Dia yang mengutus aku, ya, ia mempunyai hidup yang kekal dan yang tidak turut dihukum, sebab ia sudah pindah dari dalam maut ke dalam hidup. Jadi inilah sangat penting yang dikatakan harus kita mendengar firman Tuhan. Kita yang sudah mendengar ini, bahwa kita dipindahkan dipindahkan dari dalam maut ke dalam hidup. Pindah saudara. Sebagai kesimpulan penutupnya, ya, Yohanes 6 ayat 27. Ya, di sini kita lihat Yohanes 6. Kita terus pergi di dalam ke depan, Yohanes 6 ayat 27 saudara. Apakah sebagai penutup, sebagai nasihat untuk diberitahu pada saudara semua yang mana mendengar secara online pada hari ini, ayat 27. Bekerjalah katanya, bukan untuk makanan yang akan dapat binasa, melainkan untuk makanan yang bertahan sampai kepada hidup yang kekal, yang akan diberikan Anak Manusia kepadamu, sebab dialah yang disahkan oleh Bapa Allah dengan menterainya. Jadi di sini saudara, bekerjalah, mencarilah kebenaran-kebenaran Tuhan ini, supaya saudara mendapat keselamatan, mendapat kebenaran firman-Nya, yaitu makanan rohanimu yang tidak akan binasa. Di sinilah saudara, sekali lagi, sebelum pastor mundur di sini, Yesus berkata di dalam Yohanes 10 itu, tetapnya domba-dombaku mendengar suaraku, dan dia, Tuhan Yesus juga mengenal dia, dan domba-domba itu mengikutinya. Ya, semoga saudara diberkati Tuhan dengan firman Tuhan ini. Dengarlah suara Yesus Kristus pada hari ini, supaya saudara dapat diselamatkan untuk hidup kekal buat selama-lamanya. Ya, oleh itu, semoga kita berjumpa di lain kali, dan semua saudara diberkati Tuhan. Mari kita tunduk kepala untuk berdoa. Bapa kami yang ada dalam surga, kami bersyukur hamba mengembalikan segala kemuliaan padamu untuk pemberitaan firman Tuhan ini. Segala firman-Mu adalah benar. Kami tetap Tuhan ingin mendengarkan suara-Mu setiap hari, malah setiap saat apabila kami berjalan di mana sekalipun, kami mau dengar suara-Mu. Suara-Mu itu yang menuntun kami, pastinya ada damai sejahtera. Apapun bahaya di depan kami, apapun berkat-berkat yang sedia di depan kami,
Tuhan, semuanya tu apabila Engkau berbicara pada kami, pastinya akan terjadi. Karena Engkau lah Tuhan yang menjaga dan mengawal segala situasi. Oleh itu kami percaya padamu kerana Engkau lah Tuhan yang hidup bagi kami pada hari ini. Segala kemuliaan bagimu, kiranya bagi mereka yang mendengar cara online ini, mereka diberkati Tuhan dengan luar biasa. Di dalam namamu, ya Tuhan Yesus Kristus, hamba-Mu berdoa dan mengucap syukur semuanya. Amin. Ya, itu saja. Sehingga kita berjumpa lagi. Selamat beraktivitas dengan apapun yang kamu lakukan. Ya, terus ya, di dalam segala pekerjaan kita lakukan, kita sentiasa mendengarkan suara Tuhan. Terima kasih.